Lelu pamekas plastik pinaka pikobet ageng majeng palemahan Bali. Antuk punika kasumekenan pemerintah wiadin krama dahat kabuatang. Sakadi sané kabaosang pangurati lingkungan Ketut Darmawan. Pangurati lingkungan Ketut Darmawan maosang, lelu plastik pinaka pikobet ageng majeng palemahan. Sawatara ring samian genah ring Bali, prasida kapanggihin lelu plastik ring marginé. Pikobet lelu puniki sakadi nénten polih pamargi kantos mangkin. Manut Ketut Darmawan, matiosan sareng kawéntenan lelu organik sakadi daun wiadin taru sané prasida ical ring tanahé, saha sapisanan dados rabuk. Yéning lelu plastik majanten muatang galah panyatusan warsa. Yéning katunjel, majanten taler ngaonang palemahan. Antuk punika, pemerintah wiadin krama sampun sapatutnyané masikian sajeroning ngarepin pikobet lelu. Krama kaaptiang setata éling nyaga karesikan palemahan saha ngirangin nganggén plastik. Pemerintah taler kaaptiang mangda sayan sering sosialisasi indik baya plastik majeng krama. Perilaku masyarakat kan kecenderungan untuk menggunakan plastik, sampah anorganik itu sendiri itu sangat tinggi. Ya, kita harapkan sih pengurangan sampah anorganik ini dimulai dari diri sendiri, rumah tangga, desa. Karena kita ketahui dampak penggunaan limbah plastik atau kemasan plastik itu dalam jangka panjang memang sangat berbahaya. Ketut Darmawan ngwewehin, ngluputang kawéntenan lelu plastik nénten muatang galah awarsa, nanging galahipun dahat sué mangda lelu plastik sayuwakti prasida ical. Suparyana, Bali TV.